kalioni alangroi akhoiputa ghat along Rensing Rongphar kaipho aphan along pen kachingkoi ajok abike klochok lakhain korapho nilip MEC constituency ke parlo kalioni alangroi akhoiputa ghat along Rensing Rongphar kaipho aphan along pen kachingkoi ajok abike klochok Rensing Rongphar alang like choki hula PWD asahem along si SE asai lapen BLO asai si choklem dunbo lason si prenified trok arni election commissioner pen kapin khat ateng pen arta pharoi si pen ake ong atuma phan AC a certificate ke pido laso certificate ke thondamji aphan si alangli borpung PS number 44 along an humri damdet pen hem kachewang ahut arni kangsam porphai ke thomalong nilip block area along kalioni alangroi akhoiputa ghat along kaipho aphan pen langroi cheparlo bonta langket hepi gajok langang bongchi timchit along phan kache pharle phit amatsi phan ke paratu bangke thom lapen Rensing Rongphar alang litu kachingkoi phit penajo halapu bike sitami klochok lo bontak kopai kemiajok alang litum bang flita jok trotlo bonta halapu Rensing Rongphar abike abangke langalong klochok amat non puanta long lededlo bike color lake red lapen black discover 135 lapen registration number AS09A9175 alang lipen kachoning ripon alam the bangso aghat along Karbi Anglong autonomous council atumpen dolong selam ponasonte inglong ra aphan kejok wan dopo lasi bangso alang roi kache parji aphan dolong selam nangji pusi chuning ripon choki hula pen Philip Tiso Lotiki News Karbi Anglong Tani gima? Dilimen ke Rensing Rongphar. Nali department of si kami claim ko pia department of si nali claim lola chetani gima. Nili no mangala PWD road cikela stadi biana no stadi biana si chongna dun bom. Nali pan pen kichepar hot ki accident death. Kuson pen si ka accident lola pen kunat ki humri dam pen si nali la puson kisung pulok lola. Patumi nili la election commissioner pen isi certificate do la certificate ke ningkan pharoi si ke par aso sarti kunon sargra kunon la tumhan isi certificate ki pido laso certificate ke thon namlo nili polling center ke lake PS 44 sarthi timung LP school borpung nilidak pen adap damlo adap dam talang bangke the official nili parlo damlo hu dak lahai certificate ke idam net pen upat nang cirui tu dak baji thom ni baji kine porlo dak antile lo la so talang bangke thetan dak so bangke nang ciparlo pan pen ciparlo amat la so lang City man nangile ma da so lang ki flick plak na yok phan bang ki phar de khat lo anke nili bike pen nili pen ma si dak lang bong long ma si lo bike pen nili ma lo la to la ki part min ben si lo lo sepa stame nili ko pai ki mi le clothed pen lang clothed pen la itu ki part ni ri ko son pen ni niri bang na tumbang nang odon lo ni kamang ke ko kanan song kuni kamang niri bang ke yok kilo stame bite bang ke long lela puta long lela ka lang kuni na dak lang goyang bong si dolo ne aber tong kono ne lamang si lo patumi da riolo langan na kuni ba riolo stame long le dak ka nong ko lang bang kon ke la Tarapung lapen ke bolang so atumanta rongkan ne anta me labang so lang hat pon pi pulonate kidam je pana kisik sak do lasinang la public rat borpung la lang thak inglong rat atum phan an ise kopini ke pachini dun ji do mala Karbi Anglong autonomous council atum phan lalo dili mata PWD long si tongdatun lo bit site mata nilitum site lo ladak bangke kenang solo dolong bangke
rata tum kedam ke bang siksak pik non ma apa la ratum ta ke pudolo dulo stame nili government bala di department mata nili ta pidado dia department mano ta tumi bangke nili mata pudelo dak la dolong ka we jo ni nili mata dak lang lunang kok lo la si council kachari CM Tuliram Hangsar Panta ni tuning wi mate ni department hoipen tuning wi mangal ke hello ni li pu duty do ni li kwan ni kan penta ni li duty punila ta halat pik lo bahu workungan atwar bangke ahok teknopik kedam ke bang siksak pik si dak dolong kita la council ke keding Rabjin ken long sidak nang pisonte wapung tarapung kedam atum mangke parsai misen fokus ni hinten tuneni kan